Nipi ni, June 21. Tuni sim ding Efesas a lian 6 a neu 1 pan 8. Mihingte na a sem bang lelin kingaihsun loin, Topa na a sem bangin kingaihsun un. Efesas a lian 6 a neu 7. Thungetna letsong. Kum 15 ka phak lai-a inn pan ka taikhiat ma le ka taikhiat khita ka lungsim hong nasak thute mangngilhin maisakin om ning ci-in thungetna tawh ka hanciamciam kum 10 bang sawtto ta hi. Ni khat pate ni tawh kisai card lei dingin sai-ah ka kileh hiathiat hi. Lai kigelhte pen pate thupitna vive hi a, lungdam koh ding cih vive ahih manin, hih bang thute ka pa pianzia tawh ka bulhkhawm thei het kei mawk hi. Ka vantung pa pahtawi nuam ka hih manin, tua sai sung mahah ka leitung pa adingin thu ka ngen hi. Adam le Kain kikal, David le Absalom kikal, kei le ka pa kikalah mawhna hangin khanggui zui-in lungtap khapna na om hi. Tua bang kawmkal mahah Paul in, Topa sungah na nu le pa thu na mang un, tua pen a dik thu ahi hi, ci-in nu le pa thu man ding tha na pia lai hi. Hih pen thupi hi a, kamciam le pahtawina tawh na kizom hi. Paten zong tate Pasian a thei ding le a it dingin pattah ding vaipuak nei uh hi. Pasian mite pen lungsim takpi tawh mihingte na a sem bang lelin kingaihsun loin, Topa na a sem bangin a kingaihsun dingin hong kibawl ahi hi. A dahhuai khatah mawhna in hong nawngkaisak, hong susia thei citciat hi. I nu le pate tawh i kizopna bangbang ahi zongin, mihinga i pian nadinga Pasian zatte ahih manun lungdam i koh ding mah ahi hi. Khrist tawh kizopna hoih nei-in nuntak nuam a ngah ding uh thu i ngetsak ding kisam bek hi. Jesu lama manawh thungetna pen itna le pahtawina letsong hi a, kizopna le nuntakna hong khel thei hi. Kizopna hoih nei kei lecin Pasian bangci pahtawi thei ding na hiam? Na kilem lohpih mi khat adingin thu na koici nget ding hiam? A hoih Pa aw, a cidam a kician kizopna tawh nang kong pahtawi theih nading lampi hong lak in. Amen.